Hello friends, welcome back to another video. Iten tuna in sei diu chule X hi iti, X a hi iti mi tweet, government million ho iti tweet bol diu ham, iti tag bol diu ham, chu hin sei diu hin. Jeh chun abula kona jona gei na hin vetpeh uvin lang, channel a thah na lungset in like, share, subscribe hin bolpeh diu no. Kahin tem ve. Kipa masang kamin chule Bonga hin, kakipa in ka video ho abula kona jona gei na hin vetpeh jeh in kipa thu kahin sei na. Channel a thah na lungset in like, share, subscribe hin bolpeh diu no. Kahin tem ve. Direct pan utin. Tu khanga hi gah vetna hile, social media kitin le digital khang hi ta jen social media hi min ha man hena. Gal nei, gal bol ang social media a bol thei hi chu kahin hetsah hin. Ajeh chu tila kiti ipu ipa khanga chu gal ti tel na thahat ahilou le gal kap them chu abol kipo uva hena, a them papa chu ama chang ding de tia kipo hin. Iman tu khanga hi ti ta bon. Gal kap jong ngai in, thahat nong ngai in, gal kap dan nong het ngai in, tena social media langa jong gal kap dan het ngai na. Social media a gal kap kiti in atam pen a mi tua hi, leiset chunga hi aman pen u hile Twitter hi aman u hin, Twitter hi tua X hin tiu hin. Chi X hi iti mi tweet bol la ham na chu chu hin kihil diu hi, chu hi abula kona jona gei avel in pachan hin vetpeh diu nong kahin tem ve. Direct pan utin screen a hi live a kahin pe ding hin. Amasa pen a hoiya che diu ham tile Twitter a che diu hena. Twitter X kiti na Twitter hile X le X na man lou hi a le na ki download nom a ahilou na bol go na le X na download ding, na download chan Play Store a um ding, Play Store a na kona na ki download ding, na ki download chan iti account sem ham ti chu I button a hi, video kisem sa itan I button a kin koi ding hin, itin tua hi iti tag bol ham ti chu kahin hil ding hena. Tia X chu na hung lut ten tia interface hung um ding, interface hung um jo ten aning langa hi plus symbol um ahi. Plus symbol jo ten la go live um in, space um in, photo um in, post um in, chu chu na dei pen pen itabang post na bol gon ham na, chu nang thu thu in. Example a post le le na me gon a la cha hung um ding. Cha hi lim na post nom a, lim a kona thu na post nom a, cha hi lim na ga ki select a. Na thil sut ding chu na ga ki sut thei na. Example a cha hi, kamin le le ga het dan ding a chun ga sun ning na, chi ka sun tan, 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 i dei dei. Koi na tag nom ham na, chu chu mi tag, ahilou mention hi te le chu, na message amaho koma lhung ding, amahon ve le ve hi a lhung de na. Chu chu hin, tena chu jo tena enter, um in enter hi na me ding. Na me chai ten koi pen chu tweet na bol gon ham. Bol na ding a chu, langa hi address hi na me ding, na me chai ten le, example a, Prime Minister pa na ga tag u ta na, Narendra ga sin na cha chung um din. Account ni le thum ni, ani le thum a chu na tag yang the na, ten chu langa hi. Example a N Biren. N Biren Singh na, example a chi chu tabang N Biren Singh Club. Ahilou le Himanta keiho langa pa, ahilou mi, amin na het sese chu na. Example a Amit Shah Home Minister pa hin, AMI, Amit Shah, ti tabang a chun na mention jeng thei na. Ijat na ha mention chana chu apha in chu chu mention dan hin mi tweet bol dan na. Tena chu jo tena chun post me le chun, post pa chung langa arrow pa hin na me tena chun na thil post ko chu amaho koma lhung in tena ti ana post ko chu amaho koma lhung din avet vet lou vang chu ma thu hena. Hima cha chu na ha i khat chana chu na thil kisel gu chu langa chu lut de hena. Tena cha kona hung gal kap thei ti chu kahin hetsah hin. Iti man diu ham short na, chomcha kahin sei hin, jeh chun abula kona jona gei na hin ngaipi chun kipa thu kahin sei na.